Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн сенаторӗсем паян регионсенче саккунсем епле ӗҫленине, вӗсене мӗнле улшӑнусем кӗртмеллине тишкереҫҫӗ. Мускав делегацийӗ Чӑваш Республикин социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн уйрӑм программи мӗнлерех пурнӑҫланнине те тӗпчерӗ. Ҫурт-йӗр мӗнле ҫӗкленнипе, строительство тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем еплерех пурнӑҫа кӗнипе хӑнасем Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта паллашрӗҫ. Кунта ҫуртсем тӑвакан компани пытармасть. Малтан халӑха хваттерсем сутма ҫӑмӑлах пулман. Шкул, ача сачӗ, ытти инфратытӑм пулман. Анчах строительство пӗрлешӗвӗ микрорайонӑн пӗрлехи аталану проектне тунӑран, хула, республика хысни шучӗпе ача сачӗсемпе шкулсем хӑпартнӑран, транспортпа тивӗҫтернӗрен халӗ кунта бизнес-класс шайӗнчи хваттерсем ҫӗклеҫҫӗ. Эскроу-счетсене пула хак хӑпарман-мӗн, анчах ӑна пула строительство компанийӗсен укҫа ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Ҫавӑнпа та юлашки тапхӑрта ҫурта ҫӗклесе пӗтерсен укҫа-тенке пайӑн-пайӑн илме май ҫук-ши теҫҫӗ. Хак ӳснине вара ипотека проценчӗ чакнипе, хваттер илекенсен шучӗ ӳснипе сӑлтавлаҫҫӗ. Республика аталанӑвӗн Раҫҫей шайӗнчи программипе килӗшӳллӗн ипотека кредичӗсене ҫӑмӑллатма пӑхса хунине палӑртрӗ экономика министрӗ Дмитрий Краснов. Ҫынсем патшалӑх паракан укҫапа малтанхи тӳлев вырӑнне усӑ курӗҫ-и е процентне чакарттарӗҫ-и, ҫывӑх вӑхӑтра ҫӑмӑллӑха илмелли майсене палӑртӗҫ. Сенаторсем саккунсем йышӑнассишӗн яваплӑ пулнӑ май строительство компанийӗсен тата пӗтӗмӗшле бизнесӑн ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатас тесен тата мӗнле улшӑнусем кирлипе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсем хӑйсен куҫӗпеле, хӑйсен ҫынсемпе калаҫса пӗлес килчӗ, мӗнле пирӗн программӑсем вырӑнсенче мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ, мӗнле вӑл ҫав йывӑрлӑхсене пирӗн ҫӗнтермелле. Закон енчен пӑхсассӑн мӗнле статьясем ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ, ҫавсене пӗлсе кабинетра ларсан анчах мар, вӗсем постоянно ҫӳресе ҫынсемпе калаҫса ҫав йывӑрлӑхсене кайран ҫӑмӑллатмалла. Сенаторсем Шупашкарти индустри паркӗнче ӗҫлекен «Энергомаш» предприятире те пулчӗҫ. Вӑл 2013-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Пӗрлешӳ асӑннӑ программӑпа кӑҫал патшалӑхран 6 миллион ҫурӑ тенкӗ пулӑшу илнӗ. Укҫан пысӑк пайне оборудование ҫӗнетме тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ завода куҫрӑмӑр. Ӗҫлеме приятно. Это таса кунта халь. Оборудованисем халь кунта халь ҫӗнӗ завода куҫсан, но станок санна ҫӗннисем. Ҫӗнӗ станокпа, конечно, питӗ лайӑх ӗҫлеме. Укҫине параҫҫӗ, заводра ӗҫлетпӗр. Халь ӗлӗкхи самана мар халь. Кунта ӗҫлес килет. Улшӑнусем ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме май параҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей шайӗнчи аукционсене хутшӑнса саккассем илес тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Скворцов.